Ya cortado, ¿sí? Ay, miren el video así porque no puedo ponerlo de otra manera porque como estoy andando en bici. Perdonen que se está... no sé. Perdonen que sí, 3 partes, ¿sí? O sea, what the fuck, sí. Ok, a ver chicos. Ahí como ven, van a ver a Cami. La ven, ¿no? Y allá, Taisa. ¿Cómo se llama? Cami. Ok, lo pongo así chicos porque sé que no lo están viendo bien. Ay amigo, tengo ganas de filmar esto, pero no puedo dejar el celular ahí como quieto. Ok, a ver, la única opción es así. Perdón chicos si lo pongo así, si les molesta o algo. Bien. Ok. Allá está Isa, ¿la ven?